Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv kuj muaj lub sij hawm rov qab los ntsib nej saum huab saum cua los yog saum YouTube no dua ib zaug thiab. Hnub no kuv kuj npaj npaj tau ib zaj dab neeg yuav coj los tham rau peb sawv daws tau mloog laug caij lug nyoog. Yog li ntawd thov caw ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus sib cog mloog xws li tom ntej no. Nyob rau lub sij hawm puag thaum ub ntawd lauj, ces kuj txawm muaj ib lub zos Hmoob hu ua lub zos Naj Nyaus no, uas yog ib lub zos nyob rau sab ciam teb Nyab Laj uas yog sab qaum teb ntawm lub teb chaws Nplog ntawd. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd mas nyob rau lub zos Hmoob no kuj tsuas muaj thaj tsam li 14 15 yig ntawd xwb. Ces nyob rau lub zos no kuj txawm muaj ib tug yawg lub npe hu ua yawg Npliaj Tuam no. Tus yawg Npliaj Tuam no nws kuj yog ib tug neeg uas txawj txawj yos hav zoov, txawj txawj tua tsiaj nruab nrag kawg nkaus li. Thiab tsis tas li ntawd los tus yawg Npliaj Tuam no nws kuj yog ib tug uas paub tab hnov xaiv, kuj yog ib tug coj noj coj ua ntawm cov kwv tij Hmoob no thiab. Mas nyob rau lub zos Naj Nyaus lub sij hawm ntawd mas yog ib lub zos uas zoo zoo ua noj haus kawg nkaus li, thiab tsis tas li ntawd los liaj teb los zoo zoo kawg nkaus li. Ces lawv kuj nyob nyob los tau ntau xyoo tom qab no ces kuj txawm muaj ib co kwv tij Hmoob Ntsuab thiab ib co kwv tij Daus thiab ib co kwv tij Pob Thawj tsis teb tsaws chaw sab Nyab Laj teb los nrog lawv nyob rau lub zos Naj Nyaus ntawm no. Ces ua rau lawv lub zos Naj Nyaus ntawm no kuj muaj neeg los nyob coob coob kawg nkaus li. Yog li ntawd lub sij hawm neeg los nyob coob coob lawm kuj ua rau kev nrhiav noj nrhiav haus los nyuaj, kev ua liaj ua teb los nyuaj. Yog li ntawd nyob nyob muaj ib hnub yawg Npliaj Tuam thiaj li mus cuav zos ntawm nws cov kwv tij. Ces nws thiaj mus hais rau nws cov kwv tij hais tias, Ob, cov kwv tij thiab cov niam tij niam ntxawm sawv daws, nej xav li cas xwb? Tau ob peb xyoos los no ua cas cov kwv tij Hmoob Ntsuab thiab cov kwv tij Poj Yib, cov kwv tij Daus, kwv tij Co kuj los nrog peb nyob coob coob kawg nkaus li. Kuj ua rau peb kev ua liaj ua teb mas nyuaj kawg nkaus li, qoob loo los tsis zoo li lawm. Qhov tej nyuag liaj teb phem phem los lawv yeej muab ua tag li, yus yeej tsis muaj qhov yuav ua li lawm thiab. Es nej ho xav li cas? Yog nej xav li kuv xav thiab lauj no ces cia xyeej sij hawm no peb mus nrhiav ib qho teb tshiab rau sab ciam teb Nyab Laj uas npuab kiag ciam teb Nyab Laj tos seb ho puas muaj teb zoo ua noj. Ces yawg Npliaj Tuam ob peb tug kwv tij ntawd thiaj nrog Npliaj Tuam sib tham li ntawd hais tias, Ob, yawg Npliaj Tuam, koj hais li ko es koj ho paub txog sab ciam teb Nyab Laj tod zoo thiab los? Yawg Npliaj Tuam thiaj li hais rau lawv hais tias, Ob, puag thaum ub yawg Nyiaj Kuam tseem nyob mas, yawg Nyiaj Kuam kuj hais rau kuv hais tias puag thaum ub lawv nyuam qhuav tsiv teb tsaws chaw sab Nyab Laj teb los, lawv kuj los nyob dhau lawm thiab mas sab ciam teb Nyab Laj puab kiag ciam teb tod mas av zoo zoo ua noj haus kawg nkaus li. Tiam sis kuv los kuj tsis paub teb tsis paub chaw zoo thiab, kuv kuj tsuas hnov yawg Nyiaj Kuam hais li ntawd xwb thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li xav sab laj rau nej seb nej ho xav li cas no. Ces yawg Npliaj Tuam cov kwv tij ntawd thiaj li hais rau yawg Npliaj Tuam hais tias, Ob, yog koj twb paub li ko ces peb kuj mus xyuas xwb tiag. Vim rau qhov tias peb cov nyob ntawm no los peb yeej sab laj daws txog txoj kev yuav mus nrhiav liaj nrhiav teb tshiab xwb, tiam sis mas tsis muaj tus ntaus thawj thiab tsis muaj tus paub teb paub chaw li. Yog koj twb paub li ko lawm ces peb kuj mus, cia peb sawv daws mus xyuas seb ho zoo li cas. Tsam ib pliag peb ho roj qab hneev li ces luag xub mus xyuas ces luag tau liaj tau teb ua ntej lawm, thaum ntawd yus ho tsis tau thiab. Ces lawv kuj sib sib tham tso tseg li ntawd ces tau kiag ob peb hnub lawv qab xwb ces yawg Npliaj Tuam thiab yawg Npliaj Tuam ob peb tug kwv tij ntawd, lawv thiaj li sawv kev tsees tuaj mus nrhiav liaj nrhiav teb nyob rau sab ciam teb Nyab Laj ntawd. Ces thaum lawv tuaj mus txog ntua rau sab ciam teb Nyab Laj ntawd ces ub, liaj teb los zoo kawg nkaus li, av mas zoo tiag tiag li lauj, av mas dub nciab nroog nkawd xwb, av mas noo zaws xwb. Liaj teb mas kuj tsis hais tias yuav ntxhab ntxhab yuav tiaj tiaj npaum li cas, liaj teb nws yeej ua roob ua hav thiab, tiam sis mas av mas zoo kawg nkaus li lauj. Ces yawg Nyiaj Tuam lawv pab me kwv tij ntawd mus xyuas tsuag tsuag li ntawd tag ces lawv ub, liaj teb los zoo kawg nkaus li, lawv kuj zoo siab kawg nkaus, txaus siab kawg nkaus li. Ces lawv pab me kwv tij thiaj li tig loo rov qab los tsev los npaj cuab yeej cuab tam tsuag tsuag ntag. Ces kiag lub xyoo ntawd xwb ces lawv kuj tau mus luaj tau ib leeg dej teb loj loj kawg nkaus nyob rau sab ciam teb Nyab Laj ntawd. Ces nyob rau lub xyoo ntawd kuj tsuas muaj lawv plaub tsib yig kwv tij ntawd nrog rau yawg Nyiaj Tuam ntawd xwb thiab. Ces lawv kuj mus ua teb tod mas ub, thawj lub xyoo no mas liaj teb mas zoo tiag tiag li, nplej los tau, pob kws los tau kawg nkaus li. Thiab tsis tas li ntawd los tsiaj nruab nrag los coob coob kawg nkaus, lawv kuj tau tau zoo tua tsiaj nruab nrag, nqaij noj xwb mas yeej noj tsis wm li lauj lub xyoo no. Ces yawg Npliaj Tuam lawv pab me kwv tij kuj tau mus nyob nyob tau ob peb lub xyoos rau tod, kuj mus ua liaj ua teb ntawd tas zaj tas zog, lawv kuj mus tua tua tsiaj nruab nrag rau tod ces tsiaj nruab nrag los kuj tsawg zuj zus lawm thiab. Thiab tsis tas li ntawd los tau ob peb lub xyoos tom qab ntawd ces kuj txawm muaj ib co kwv tij Hmoob Ntsuab thiab ib co kwv tij Hmoob Dawb kuj lawv qab tuaj nrog lawv ua teb rau sab ciam teb Nyab Laj tod lawm thiab. Ces thaum lawv kuj ua teb coob coob rau tod ces tej tsiaj nruab nrag los kuj tsis tshua muaj lawm. Ces yawg Npliaj Tuam thiab yawg Npliaj Tuam lawv pab me kwv tij txoj me kev nrhiav noj nrhiav haus, kev tuaj tsiaj nruab nrag los yuav tau mus nrhiav mus tua deb zuj zus lawm thiab. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces yawg Npliaj Tuam thiab yawg Npliaj Tuam ib tug kwv uas yog yawg Tsav Xwm thiaj li sib tham tias, Ob, nim no nrhiav noj nrhiav haus los nyuaj lawm, cia wb sim mus yos sab roob pob sab nraud seb puas muaj tsiaj tua lawm xwb lauj. Nim no ces nyob nyob tej nyuag ntug liaj ntug teb no ces muab tua tua tag lawm tsis muaj tsiaj rau peb tua lawm, ces cia mus yos sab nraud seb puas muaj. Ces nyob rau zaum no ces yawg Npliaj Tuam thiab yawg Tsav Xwm nkawd thiaj li taug raws roob ntawd rau sab roob sab nraud mus ib tav su dua kev. Ces nkawd thiaj li mus mus yos yos sab nraud no cas nkawd mus nrhiav nrhiav tau ib lub poov nyob puag sab roob sab nraud lauj. Ces thaum nkawd mus txog ntua nraud ces ub, hneev tsiaj hneev kauv hneev mos lwj npua teb sai ub no mas coob tiag tiag li lauj, los hauv lub poov ntawd mas sis laub sis lug xwb lauj, ces nkawd mas muaj siab tiag tiag li. Ces yawg Npliaj Tuam thiaj li hais rau yawg Tsav Xwm tias, Ob, txiv Tsav lauj, lub poov no mas tsiaj coob tiag tiag li. Hmo no wb twb txog no lawm ces wb kuj ua tsuag tsuag lub lawj tso, ib pliag ntshe yuav tau nqis puag nram kwj ha rov qab mus thov ib lub nyuag tsev pheeb suab rau puag nrad ib chim thiaj tau mus pw lauj. Ces nkawd sib tham tsuag tsuag tag li ntawd ces nkawd ob me kwv tij thiaj li mus txiav tsuag tsuag tau ib co xyoob ib co ntoo coj los ua tsuag tsuag ib lub lawj rau ntawm ib tsob ntoo siab tsawv nyob nruab deb thaj tsam li plaub tsib dag ntawm lub poov ntawd thiab. Ces nkawd thiaj li pav tsuag tsuag ntawd tag nrho ces nkawd thiaj li ncaj qha rov qab rau puag nram qab roob nram tus me nyuam dej uas tas nkawd tuaj. Ces nkawd thiaj li mus phov tsuag tsuag tau ib lub tsev pheeb suab rau nrad thiab nkawd kuj mus lob tsuag tsuag tau ib co taws coj los cia. Nkawd kuj los ua tsuag tsuag tau ib qho hmo ua dog dig noj tsuag tsuag tag ces nkawd thiaj li rov qab tuaj rau pem lub poov no, rov qab tuaj zov kiag poov pem no lawm. Ces kuj zov zov ib nyuag pliag thaj tsam li 5 moos tej ntawd xwb, tsaus ntuj zuag xwb, ua cas tam sim no ib pab npua los mas dig dawg dig dawg ib wb ib wb puag pem taw roob pem los lawm. Ces nkawd kuj nyob twj ywm ntawd tos tos seb ib pliag yuav zoo li cas. Ces tib pliag ntawd xwb ces ub, nroj mas co qig txoog los ho ib ib awg awg los xwb lauj. Ces nkawd tos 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 los tshwm plaws ntawd na, ub, ua cas yog tib tug maum npua teb coj ib pab me nyuam los. Cov me nyuam npua mas tus luaj ncej puab los tab tom luaj ncej puab, tej tug luaj plab hlaub, tej tug loj zog plab hlaub ntawd xwb. Ces nkawd saib saib, ub, tib co me nyuam npua teb xwb ces lam tua niag maum npua no lauj. Ces nkawd thiaj li tsom ncaj ncaj rau tus maum npua ntawd nruab tso. Tua tib teb rau tus maum npua ntawd, xa nws tus maum npua ntawd ces quaj nrov awg ntawd ho xa nws tes taw ces tuam phij phij nphooj nphooj ntawd. Xa nws cov me nyuam npua ces ub, quaj nrov zeb ho khiav nrov voog, xa nws tej me nroj tej mos txhov ntawd mas co laim ntoos ploj ntshis mus lawm xwb lauj. Ces nkawd kuj nyob saum lawj saum mloog mloog ib nyuag pliag ces tus maum npua ntawd kuj ncia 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 ces nws kuj cia li tuag lawm. Ces nkawd mam li nqis los mus xyuas, ub, kuj yog ib tug maum npua uas loj hauj sim thiab, kuj tsis me me kuj tsis loj thiab, tiam sis mas kuj txaus nkawd ev lawm thiab. Ces nkawd thiaj li sib tham tias, ub, tau tus maum npua no ces lam tseev tus maum npua no tso, muab tseev qha tso, tag kis tav su wb mus tsev lauj yog lauj. Vim rau qhov tias thaum wb tuaj los wb cas tsis tau hais rau poj niam me nyuam thiab tsis tau qhia rau lawv tom tsev hais tias wb tuaj rau qhov twg thiab wb tuaj ntev los tuaj luv li. Wb tsuas lam hais rau lawv tias wb lam tuaj yos saib puas muaj tsiaj no xwb ces wb cia li tuaj dhau puag pem no lawm. Tsam ib pliag lawv cov nyob nram teb lawv ho tsis paub ces lawv txhawj txhawj thiab. Ces Tsav Xwm thiaj li teb rau yawg Npliaj Tuam tias, Koj tus ua hlob hais li ko los yuav li ko xwb tiag. Twb tau tus no ces tseev tus no qha tus no tso wb mus tsev, lwm zaus yog yuav tuaj los mam li tuaj. Npaj dej npaj txhuv ub no tuaj kom txhij, wb tuaj ntau hmo los thiaj li zoo tuaj, thiab tsis tas li ntawd los mus tham qhia rau lawv tias wb yuav tuaj tsawg hnub tsawg hmo, es lawv cov nyob nram tsev lawv thiaj tsis txhawj txhawj thiab. Ces nyob rau hmo no nkawd thiaj li coj tus maum npua no coj mus tseev tsuag tsuag coj los qha, ces nkawd qha ib hmo thiab ib tav su ntawd, ces nkawd thiaj li muab ntim tsuag tsuag ces nkawd thiaj li ev mus tsev. Ces txij ntua zaum ntawd los ces ub, yawg Tsav Xwm thiab yawg Npliaj Tuam nkawd tuaj pom lub poov no lawm ces nkawd kuj tau tau zoo tua nqaij, tau tau zoo zov poov kawg nkaus li. Thaum twg yog hais tias nqhis nqaij kiag xwb ces nkawd yeej rov loo rov qab tuaj zov poov lawm xwb ntag. Ces nkawd kuj tuaj tuaj li no tau ib ntus tom qab no kuj tsis muaj teeb meem dab tsi li thiab. Ces kuj nyob nyob muaj ib hnub ces yawg Npliaj Tuam thiaj li rov qab mus hais rau yawg Tsav Xwm hais tias, Ub, txiv Tsav lauj, twb rov qab txog caij luaj teb lawm, tsis muaj dab tsi noj, tsis muaj zog mus luaj teb ntov ntoo li. Yog tias koj xyeej sij hawm thiab lauj no ces koj kuj nrog kuv wb rov qab mus zov poov seb puas tau tus puav tsiaj los noj ua teb los pob. Ces yawg Tsav Xwm thiaj li teb rau yawg Npliaj Tuam hais tias, Koj hais li ko los mus kuj mus xwb tiag. Tau ib ntus no los kuj tsis muaj dab tsi noj li thiab. Tab tom yog lub niag caij luaj luaj teb no ces twb tsis khoom mus yos ub yos no los noj li. Ces nkawd ib kwv tij ntawd thiaj sib sib tham li ntawd tag ces hnub ntawd nkawd thiaj li npaj rov qab mus zov poov ntag lauj. Ces nyob rau hnub ntawd nkawd yeej mus lig tsawv thiab, thaj tsam li 9 moos 10 moos lawm nkawd mam sawv kev mus thiab, Vim rau qhov tias nkawd yeej mus mus kam pem lub poov pem ces nkawd yeej paub paub hais tias lub poov pem mus nram no mus 9 moos 10 moos ces tab tom mus txog pem ces tab tom 3 4 moos. Ces mus txog ntua ces noj ib qho mov me me xwb ces cia li rov qab mus zov poov lawm ces tab tom txog sij hawm xwb ntag. Ces nkawd thiaj li mus lig tsawv nram no mus. Ces thaum txog ntua pem ces nkawd ob me kwv tij thiaj li muab tsuag tsuag ib qho nyuag mov coj los noj ua dog dig tsuag tsuag tag nrho ces nkawd ob me kwv tij thiaj li rov qab loo mus nyob kiag saum nkawd lub lawj zov poov lawm ntag. Ces nkawd kuj mus nyob nyob ib nyuag pliag ua cas tsis muaj tsiaj los li lauj, nyob rau hnub no cas txawv txawv ho, hav zoov mas zoo nkaus txias txias tas zog lawm. Ces Tsav Xwm thiaj li hais rau yawg Npliaj Tuam hais tias, Ub, hlob Npliaj ne, ua cas hnub no kuv hnov hais tias txawv txawv kawg nkaus li ne, cas zoo nkaus li hav zoov txias txias kawg nkaus li, thiab zoo nkaus tsis muaj tsiaj los li, koj puas hnov zoo li cas thiab? Ces yawg Npliaj Tuam kuj hais rau yawg Tsav Xwm hais tias, Nyaj tsis muaj dab tsi, tej zaum ntev ntev lawm tsis tau tuaj es rov qab tuaj koj thiaj hnov zoo nkaus txawv txawv xwb. Ces yawg Tsav Xwm thiaj li hais rau yawg Npliaj Tuam hais tias, Ub, hlob Npliaj lauj, tiam sis mas txhua txhua zaus wb tuaj mas wb zov txog 4 moos 5 moos no xwb ces yeej muaj tsiaj los lawm, ua cas chim no wb twb nyob nyob twb yuav tsaus ntuj no lawm, ho twb tsis muaj tsiaj los li ne. Hnub no ntshe tsis muaj tsiaj los lawm pob los yog ua cas lawm ne? Ces Npliaj Tuam thiaj li teb rau yawg Tsav Xwm hais tias, Nyaj tsis muaj dab tsi, tej zaum ntev ntev wb tsis tau tuaj es koj thiaj hnov tau li ko xwb, thiab ib qho los tej zaum hmo no tsiaj los lig xwb, nyaj tsis muaj dab tsi. Ces nkawd twb nyob nyob ib pliag twb tsaus ntuj zuag lawm, twb 6 moos tawm twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm, twb pom kev tsis tshua zoo, zeem neeg twb tsis tshua tseeb lawm ntag lauj. Ces nyob nyob cas cia li hnov ib lub suab poj niam hu kiag puag nram nkawd qub qab tuaj hais tias, Nkawd, nkawd, neb ua twg os? Neb puas nyob pem no? Xav nws yawg Npliaj Tuam thiab yawg Tsav Xwm nkawd ceeb nkaus. Ces Npliaj Tuam thiaj li ntxhi kiag yawg Tsav Xwm tias, Ua, ua cas lub suab no muaj ntsis thooj li koj niam tij lub ne? Koj puas hnov? No ces yawg Tsav Xwm kuj teb rau yawg Npliaj Tuam hais tias, Hnov los mas, ua cas lub suab no muaj ntsis thooj li niam tij lub suab tiag ne? Ub hlob, es koj twb coj niam tij tuaj dua pem no lawm los tsis tau na? Ces yawg Npliaj Tuam thiaj li teb kiag rau yawg Tsav Xwm hais tias, Ub, kuv yuav lam tau coj niam tij tuaj rau tej no na. Deb tag npaum li no kuv yuav coj niam tij tuaj tus dab tsi pem no lawm. Txhua txhua zaus kuv tuaj ces tsuas tuaj nrog koj xwb nawb, tsis tau coj dua leej twg tuaj li ntag. Ub, ces nkawd sib ntxhi sib ntxhi no ces tib pliag zoj xwb ces tam sim hnov hu kiag ze ze puag nrad tuaj tias, Nkawd, nkawd, neb puas nyob pem no? Ze ze kiag puag nrad xwb ntag los ub, nkawd mas ib ce xob vog xwb. Xav nws nkawd ob me kwv tij mas sib ntxhi sib tshau tshau saum ntoo xwb lauj. Nkawd tseem sib sib ntxhi hais tias yuav ua li cas yuav ua li cas no xwb. Ua cas tos nco xwb tam sim hnov hu txias tod kiag hauv puag ntoo tuaj hais tias, Nkawd, nkawd, neb nyob saum ko xwb ua cas neb tsis teb kuv li na? Xav nws yawg Tsav Xwm thiab yawg Npliaj Tuam nkawd ces ub yoov tag li. Nkawd ces ib ce xob vog ho tsis paub ua li cas li lawm. Nkawd mam li tig kiag ntsia rau hauv paus ntoo na, ub, ua cas niam hlob Npliaj Tuam tam sim tuaj sawv tib tug zoo li cas rau hauv lawm. Ho plis pliaj u tuaj ntsia nkawd tib tug zoo li cas ho sab tes mas tuav rawv ib rab maum txuas qais qho rau ntawm caj npab ntag. Ho hais lus tas zog hauv tuaj tias, Neb kav tsij nqis los los mas, me nyuam mob mob nram tsev tos tsis tau neb lawm os yawg Npliaj. Ces yawg Npliaj Tuam thiaj li teb loo saum no tuaj tias, Ub, pog thaub, ua cas koj tuaj txog ntawm ko na? Pog Npliaj Tuam thiaj li hais kiag hauv tuaj tias, Me nyuam mob mob nram tsev lawm kuv thiaj tuaj caum neb os thaub. Neb tuaj kiag lawm ces me nyuam hais tias tshaib tshaib plab yuav noj qe no, ces kuv txawm mus muab tau ob lub nyuag qe coj los kib rau me nyuam noj na, ua cas me nyuam cia li mob plab, me nyuam cia li mob mob yuav tuag nram tsev li lawm, ces thiaj li tuaj caum neb no xwb. Ces yawg Npliaj thiaj li hais rau tias, Ub, es deb tag mus no ua cas koj tseem tau luag tuaj thiab? Ces pog Npliaj Tuam thiaj li teb tib tug zoo li cas hauv tuaj hais tias, Ub, tsis tau luag li lauj. Kuv mas yeej ntshai dab ntshai tsov kawg nkaus li, tiam sis mas me nyuam mob mob lawm ces kuv thiaj li tuaj xwb. Ces Npliaj Tuam thiaj li hais rau pog Npliaj hais tias, Ub, es wb twb nyob puag pem no cas koj paub tias wb nyob pem no thiab? Ces pog Npliaj Tuam txawm tsis nco qab ceev faj los xyov yog nws ua li cas lawm, nws cia li teb tib tug zoo cas tuaj hais tias, Kuv tuaj txog nrad ces kuv nrhiav tsis pom neb ces kuv taug ntxhiab tuaj ces cia li tuaj tuaj tshwm pem no ces pom neb nyob pem no xwb. Ces thaum ub hais kiag li no ces yawg Npliaj Tuam thiab yawg Tsav Xwm nkawd ces nkawd poob siab nthav lauj, Ub, tus no mas tsis yog neeg lawm lauj, zoo li no. Ces yawg Npliaj Tuam thiaj li hais rau pog Npliaj Tuam tias, Koj nyob hauv ko tso wb mam nqis los. Ces Npliaj Tuam thiaj li ntxhi kiag rau yawg Tsav Xwm tias, Ub, txiv Tsav lauj, Zoo li no ces zoo li tej laus hais os, koj sim nrhab ceg rau kuv saib seb tus hauv yog dab tsi lauj. Tus no mas xyov puas yuav yog neeg lawm. Ces Tsav Xwm thiaj li ua txuj li nws yuav nqis, nws thiaj nrhab looj ceg. Ces yawg Npliaj Tuam thiaj li nyob kiag tom no xauj rau hauv na, ub, ua cas tib tug pas thawj laws xwb hos. Xyov tib tug mas loj tsis loj li lauj, taub hau mas pas thawj laws ho txaij zees hauv xwb. Ho xyov nws mus muab tau leej twg lub tsho coj los hnav mas tib lub mas ntuag tsis ntuag li. Xauj nws yawg Npliaj Tuam ces ub yauj ib ce ces tshee laim mos nyoos saum no xwb ho muab rab phom coj los tsom ces tsom tsis ncaj li lawm, lub sij hawm ntawd ces cia li lam nyem qib nrov poob xav ua nws niag txiv tsov ntawd ces dhia nrov voog ua nws hav khaub mas nrov nqaj to rau puag nrad lawm xwb lauj. Ces ib kwv tij ntawd mas ub lam yog txiv neej yawg xwb, tshee ib ce mas tshee laim mos nyoos ho tawm fws lug xwb. Fws mas ib ce tas ib ce tuaj ho, tej me ceg ris mas txias zis txuj txev xwb lauj. Ces ob me kwv tij ces kuj nyob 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 ib hmos rau saum nkawd lub lawj saud tsis tuaj tus dab ntub tsis tau zoo tsaug zog li. Ces nkawd kuj nyob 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 kaj ntug ces ub tsis tau luag li lauj. Ces nkawd nyob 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 twb 10 moos, hnub twb tawm siab siab lawm twb pom pom kev lawm nkawd mam li tau luag nqis saum nkawd lub lawj los. Ces nkawd ob me kwv tij thiaj li los sau tsuag tsuag nkawd cov nra ces yawm khaub yawm tsuag los lawm xwb ces nkawd tsis rov qab tuaj li lauj, tsis tau luag rov qab tuaj zov poov ib zaug li lawm. Ces txij ntua ntawd los ces yawg Tsav Xwm thiab yawg Npliaj Tuam nkawd cia li poob ntees kiag, nkawd tsis tau luag tuaj zov nkawd lub poov no ib zaug li lawm. Ces kuj nyob nyob los tau ib ntus tom qab no ces kuj txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob Ntsuab kuj tuaj ua teb ze ze rau ntawm yawg Npliaj Tuam thiab yawg Tsav Xwm nkawd thiab. Nws dhau kev tuaj ces nws thiaj li hais rau yawg Npliaj Tuam hais tias, Ub, hlob Npliaj, ua cas ib ntus no tsis pom yawg Tsav Xwm neb mus yos hav zoov li lawm, yog ua li cas? Yog ib ntus no neb tsis khoom mus xwb los yog neb ua li cas neb ho tsis mus yos li lawm? Ces yawg Npliaj Tuam thiaj li hais rau tus kwv tij Hmoob Ntsuab ntawd hais tias, Ub, yawg Zam Xab lauj, yav tas los mas kuv tus kwv Tsav Xwm wb kuj ua ke mus tua tua tau tsiaj kawg nkaus li thiab. Tiam sis nyuam qhuav ib nyuag ntus tas los no ces kuv tus kwv Tsav Xwm wb kuj mus zov tau ib lub poov nyob puag sab roob sab nraud. Ces wb kuj mus yos yos los tas li kuj tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis mas xyov yog zaum tas los no xyov yog ua li cas, wb rov qab mus zov lub nyuag poov pem no ua cas cia li muaj tej yam xwm txheej txawv txawv ua rau wb cia li tsis tau luag thiab tsis ruaj siab li lawm. Yog li ntawd ib ntus no thiaj li tsis tau mus yos li lawm xwb. Ces yawg Zam Xab thiaj li nug rov qab rau yawg Npliaj Tuam hais tias, Ub, hlob Npliaj, es koj hais li ko es yawg Tsav Xwm neb mus ntsib teeb meem li cas pem neb ho tsis tau luag mus li lawm? Ces yawg Npliaj Tuam thiaj li piav rau yawg Tsav Xab tias, Ub, koj tsis paub xwb, wb mus zov lub poov pem mas thawj ob peb zaug mas kuj tsis ua cas, tab sis wb kuj mus tua tua tau ob peb zaug tom qab no kuj muaj muaj tsiaj kawg nkaus li. Tiam sis ib zaug tom qab no wb mus ces xyov yog ua li cas, muaj tib tug txiv tsov mas loj tsis loj li, cia li txia ua kuv poj niam los hu wb pem ces muab wb hem ces ub tsis tau luag li, ces wb thiaj li tsis tau luag mus li lawm xwb. Ces nkawd thiaj sib tham sib tham li ntawd ces yawg Npliaj Tuam thiaj li hais rau yawg Zam Xab tias, Ub, yawg Zam Xab na, koj yuav tau hais rau cov hluas thiab nej cov kwv tij Hmoob Ntsuab, yog tias lawv mus yos hav zoov thiab no kom lawv txhob mus ze rau saum wb mus pem lub poov pem, tsam ib pliag lawv mus ntsib tej ho xwm txheej txawv txawv li wb no ces ho ua rau lawv poob plig thiab. Ces yawg Zam Xab kuj teb rov qab rau yawg Npliaj Tuam tias, Ua li los mas, tsuav koj hlob koj hais qhia li ko lawm ces kuv mam li nthe nthe cov hluas thiab kuv mam li qhia qhia rau lawv rau, nyaj yuav tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Ces nkawd kuj sib sib tham tso tseg li ntawd ces xyov yog yawg Zam Xab no nws tsis ntseeg los xyov yog nws plhom moj thiab. Ces kiag tau ib nyuag ntu lawv qab ntawd xwb ces yawg Zam Xab no kuj mus coj tau ob peb tug hluas Hmoob Ntsuab thiab ob tug hluas Hmoob Dawb, lawv tuaj mus yos hav zoov, tuaj mus tua tsiaj nruab nrag no. Tiam sis mas lawv kuj tuaj mus yos yos ib hnub tsis pom tsiaj tsis tau tua li. Ces yawg Zam Xab kuj hais rau lawv hais tias, Ub, twb hnov yawg Npliaj Tuam hais tias nyob rau sab roob sab nraud twb muaj ib lub poov nyob nraud. Yog li ntawd peb twb tuaj txog no ces twb ze lawm, ces kuj mus xyuas lub poov sab nraud, seb puas muaj tsiaj seb puas tau tua tsiaj xwb las. Ces lawv thiaj li hais rau yawg Zam Xab tias, Ub, es koj hais li ko ces koj twb paub hais tias lub poov nyob nraud nyob suav twg lawm ces peb kuj mus. Ces yawg Zam Xab kuj hais rau lawv tias, Ub, kuv kuj tsis tau paub thiab, tiam sis mas yawg Npliaj Tuam hais tias nyob rau sab nraud muaj ib lub poov no xwb. Tiam sis mas yawg Npliaj Tuam hais tias zaum tas los no lawv tuaj mas muaj ib tug txiv tsov loj kawg tuaj muab yawg Npliaj Tuam thiab yawg Tsav Xwm nkawd hem mas nkawd poob plig tas li no. Ces cov hluas ntawd los plhom moj thiab, lawv tseem hais tib cov me taw qhawv hais tias, Tsov xwb mas tsis ntshai li, tseem los thawj peb thiab ces peb xav phom ua nws tuag kiag ua nws tau nra kiag mus tsev xwb los mas, tab tom los thawj yus kom tau nqaij noj xwb. Tseem hais tib co me muaj plhus ntxiag li ntawd thiab ntag. Ces lawv thiaj li mus rau sab roob sab nraud, ces nkawd thiaj li mus nrhiav nrhiav tau yawg Tsav Xwm thiab yawg Npliaj Tuam nkawd lub tsev uas nkawd ua tsev pheeb suab so rau nraud. Ces lawv pab ntawd thiaj li taug txoj lw uas yawg Npliaj Tuam thiab yawg Tsav Xwm nkawd txoj qub lw uas nkawd mus rau pem nkawd lub poov pem. Ces lawv thiaj li taug txoj lw ntawd mus ces thiaj li mus pom lub poov pem. Ces lawv kuj mus pom lub lawj uas yawg Tsav Xwm thiab yawg Npliaj Tuam nkawd tuaj mus zov zov thiab. Ces tib co me muaj muaj plhu thiab plhom plhom moj xwb ces ib co tseem hais tias, Lub lawj no ces cia niag yawg hluas no zov xwb tau lawm, ho peb ces yuav mus ncig pem tej nram tej seb puas muaj tsiaj rau peb tua. Ho neb nyob no yog hais tias ib chim peb ho tua tsis tau tsiaj no lauj ces neb tua tau ces neb tua phom hu ces peb mam tuaj nrog neb nqa nqaij xwb las. Ces lawv thiaj li sib faib ke, ob leeg mus ib qho, ob leeg mus ib qho, nyias mus nyias lawm. Ces ob yawg zov saum lub poov no mas ob yawg no mas ib tug hu ua Tshaj ho ib tug hu ua Nuj no. Ces nkawd nyuam qhuav nyob nyob ib nyuag pliag ntawd xwb ua cas tam sim no ib tug phooj ywg uas nrog lawv tuaj ntawd, tus phooj ywg no mas nws lub npe hu ua Theeb no, nws tam sim khiav nrad tuaj hu nkawd tias, Ub, ob yawg, nqis los peb mus tsev os. Ces Tshaj thiab Nuj nkawd thiaj li nug tias, Ub, es ua li cas koj tam sim tuaj hu wb lawm? Nyuam qhuav ib nyuag pliag zoj no xwb es nej tam sim tua tau tsiaj lawm los cas? Ces Theeb thiaj li hais rau Nuj thiab Tshaj nkawd tias, Ub, pas tas ces peb nyuam qhuav ploj ntshis rau nrad xwb ces hlob Zam Xab twb tua tau ib tug npua teb loj li loj nrad lawm. Ces hlob Zam Xab tias kom hais neb tso nqis los tso peb tseev tus npua teb nrad tso peb yuav mus tsev. Ces ob tug kwv tij uas yog Nuj thiab Tshaj nkawd thiaj li hais tias, Ub, es thaum peb yuav tuaj es hlob Zam Xab twb tias peb yuav tuaj ob peb hnub no ne, ua cas peb nyuam qhuav tuaj txog no xwb es peb tam sim yuav mus tsev lawm? Ces Theeb thiaj li teb rau nkawd hais tias, Xyov li as, xyov cas hlob Zam Xab ho tua tau niag npua teb nrad xwb es cia li hais tias kom peb mus tsev no es ntshe yuav mus tsev lawm hos. Ces Nuj thiab Tshaj nkawd tseem tsis nco qab xav dab tsi ces Tshaj cia li nqis zoj zeeg rau hauv lawm lauj. Ua cas Tshaj nyuam qhuav nqis nqis yuav txog hauv av xwb ua cas tam sim hnov ib lub suab nrov mloog ho muab Tshaj mos hauv mas Tshaj mas qw ua li ua lob tsuas qw tias paub paub no ob peb suab xwb ces cia li ploj ntais hnov khaub mas khib khib nkhuaj nkhuaj rau nrad lawm xwb. Nuj ces nyob saum lawj no ces ub yoov tag li tsis nco qab li lauj. Tsis nco qab tias ntawm tes tuav phom yuav rho phom tua seb pab puas tau li ho cia li yoov tag li lawm tsis pom qab ua li cas li. Ces tsov twb muab Tshaj kwv mus puag nram ub lawm ces ub Nuj mam nco qab tias ntawm tes muaj phom no ces Nuj mam li tua phom hu ces pig pig poog poog pem no tuaj lauj. Ces thaum lawv cov me uas mus yos tom tej ntawd hnov ces lawv mam li sib tw khiav vij voog tom tej los ces ub ua li cas. Ces lub sij hawm ntawd ces Nuj nyob saud ces ub quaj vij vij vwj vwj saud xwb ho tshee nkuj nkaws saud tias tsov muab Tshaj tos lawm lauj. Ces lawv tias ua twg los no ces Nuj mam li tau tau tes tias tsov muab Tshaj kwv rau nrad lawm no ces lawv ntsia ces ub hneev tsov mas zij zog rau nrad ho xa nws tej khaub mas nrom zom zaws rau nrad lawm xwb lauj. Thaum no ces lawv hais tias nqis los nqis los no ces Nuj ces tshee li tshee xwb tsis tau luag nqis los li lawm. Ces lawv tuaj hauv no hu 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 hais hais Nuj ces Nuj mam maj mam tshee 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 nqis nqis hauv los txog hauv no ces lawv mam muab Nuj tuav los txog nram tsev no. Ces lawv mam li tua phom hu ces tib pliag ntawd xwb ces hlob Zam Xab thiab ib tug tub hluas Hmoob Ntsuab ntawd nkawd mam li los. Ces thaum nkawd los txog ces hlob Zam Xab mam li nug hais tias ub yog ua li cas ho zoo li no cas Nuj quaj vij vij vwj no xwb. Ces lawv mam hais tias ub tsov muab Tshaj tos lawm lauj hlob lauj. Ces hlob Zam Xab mam li hais tias ub es yog ua li cas tsov muab Tshaj tos ces Nuj mam piav tias nkawd mus nyob saud ces nkawd nyob nyob saud nyuam qhuav ib pliag zoj xwb ces Theeb tam sim khiav tib tug zoo li cas nram no tuaj hais tias hlob Zam Xab tua tau ib tug npua teb loj loj lawm es kom los tseev npua teb yuav mus tsev no ces Tshaj nqis los ua ntej ces tsov cia li muab Tshaj tom mus lawm xwb ces ub thaum zoo no lauj. Hlob Zam Xab saib zoj ub ua li cas los tsis tau lawm. Ces hlob Zam Xab thiaj hais rau lawv tias ub nej cov hluas tsis txhob hais ub hais no ntau ntau lawm na. Cia li txiav xyoob txiav ntoo tsuag tsuag los peb yuav khov ib lub nkauj npua tsuag tsuag tsam tsaus ntuj lawm peb ua tsis yeej. Ib chim tsaus ntuj tsov los peb kov tsis yeej lauj. Ces lawv pab me hluas ntawd mam li sib tw mus txiav xyoob txiav ntoo tsuag tsuag coj los phov nrij nrij nrawj nrawj dhov tsuag tsuag tau ib lub nkauj npua ntawd. Ces thaum ntawd ces twb tsaus ntuj zuag lawm lauj. Ces pab me mam li nkag tsuag tsuag rau hauv lub nkauj npua hauv, ces mus rauv taws hauv ua mov noj hauv lub nkauj npua hauv lawm xwb lauj. Ces nyuam qhuav tib pliag zoj ntawd xwb lauj, tam sim hnov Tshaj hu tib tug zoo li cas pem lub lawj pem tuaj hais tias, Nuj, Nuj, koj twg los? Tam sim hnov mob mob ho taug taug kev pem los lawm ntag lauj. Los los ib pliag ces rov qab hu, Nuj, Nuj, koj twg los? Cas tsis pom koj los? Koj tsis tos kuv li. Txawm hu hu li no los ces pheej hu pheej los pheej hu pheej los ces hu hu li no los. Ces los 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 txog ntua pem ces cia li de nrheev deb thaj tsam li tsib rau daj rau ntawm lub nkuaj npua uas lawv nyob ntawd ntag. Cia li los sawv tib tug zoo li cas rau pem, ces nyob tib tug dub nyo pem ces cia li hais rau lawv tias, Lawv, ua cas nej mus nyob dab tsi hauv ko na? Ces lawv thiaj teb hais tias, Ub, es koj mus dab tsi los cas koj los txog ntawm ko? Ces Tshaj cia li teb rau lawv tias, Pas tas kuv muaj mob plab ces kuv mus plob sab lawm xwb, ces kuv los na cia li tsis pom Nuj lawm, ces kuv thiaj li taug qab los txog ntawm no xwb. Ces lub sij hawm ntawd ces ub, cov nyob rau hauv lub nkuaj npua hauv ces sib ntxhi chi chi chaw chaw hauv lawm xwb lauj. Vim rau qhov tias pas tas lawv mus txog pem ces lawv pom tus lwj uas rov los muab Tshaj tom es muab kwv rau puag nram kwj ha ntshav liab vog rau nrad lawm. Ces thaum zoo no ces ub, tsis tau luag li lawm lauj. Ces lub sij hawm no ces lawv thiaj li ntxhi ntxhi rau hlob Zam Xab tias, Ub hlob na, pas tas mas peb mus xyuas mas yeej yog rov muab Tshaj tom lawm tiag tiag li, thiab tsis tas li ntawd los tus tuaj mus hu Nuj thiab Tshaj ntawd ces twb yog Theeb ntag. Tiam sis lub sij hawm ntawd thaum Tshaj nqis los mus, yog tias Tshaj mus plob sab xwb, mas Theeb yuav tsum nrog Nuj nyob pem lawm. Thiab tsis tas li ntawd los lub sij hawm ntawd Theeb twb nrog tus phooj ywg Hmoob Dawb ntawd mus yos rau sab kwj ha sab pem lawm. Yog hais tias lub sij hawm ntawd yog Theeb tiag, mas lub sij hawm ntawd Theeb yuav tsum nrog Nuj nyob pem. Yog li ntawd mas tus uas lub sij hawm los hu nkawd ntawd mas yuav tsum tsis yog Theeb li, thiab tsis tas li ntawd los tus uas tam sim no nyob tod mas yuav tsum tsis yog Tshaj li lawm. Ces thaum no ces hlob Zam Xab thiaj li sib ntxhi sib ntxhi rau lawv tias, Cia peb muab nws ntxias los kom ze ze no ces peb thooj txhij rau pom tua nws xwb, seb zoo li cas. Tus no mas ntshe yuav tsis yog Tshaj li lawm tiag tiag. Yog Tshaj mas nws yuav tsis los nres tib tug me dub nyo nyob puag pem li tsib rau daj ntawd lawm, nws yuav tsum los puag nram no los nrog peb nyob nram no lawm. Yog li ntawd tus pem yuav tsum tsis yog Tshaj li lawm. Ces hlob Zam Xab thiaj li hu nram no tuaj mus hais tias, Tshaj, yog koj yog Tshaj ces los nram no los mas. Los nram no peb qhib nkuaj koj los nrog peb nyob hauv nkuaj no thiaj li tau luag. Nyob sab nraum zoov ko sis muaj tsov lauj. Ces niag ntawd tsis paub tsi ces niag ntawd cia li los duj duam duj duam duj duam tus qeeb tsawv los. Thaum los kiag ze ze rau nram lub nkuaj nram no ces hlob Zam Xab lawv pab mis nram no lawv thiaj li taw loo lawv cov phom tuaj mus ncaj ncaj lawv thooj txhij nyem qib nrov poob ua nws niag dub lug ntawd cia li quaj nrov mloog ho tshuab plig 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 rau nrad, tib dhia tib plaws rau nram kwj ha puag nrad lawm. Ces ua tib tig toog toog plig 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 puag nrad lawm lauj. Ces hlob Zam Xab lawv kuj nyob lawv pem no nyob nyob ib hmos tib co mas ntshai tsis ntshai li nyob hauv nkuaj hauv. Tiam sis zaum no mas lawv kuj coob lawm thiab lawv kuj tsis ntshai luaj twg. Ces lawv kuj nyob nyob ib hmos lawv tsis tau luag tsaug zog li. Ces lawv twb nyob nyob kaj ntug kiag ces lawv mam li sawv los mus xauj. Lawv mam li taug txoj lw ntawd mus saib mas ub, tuag tib tug txiv tsov mas loj tsis loj li. Ho tus txiv tsov no mas nws yeej hnav rawv ib lub tsho Hmoob dub mas ntuag ntuag khaub khaub hlab rau nraum nws lub nraub qaum ntag. Ces thaum lawv tua tau tus tsov no tuag lawm ces lawv kuj siab loj zog lawm thiab ces lawv pab mis ntawd mam li sib tw mus nrhiav mam mus ncig mam mus taug txoj lw qub ntawd mus nrhiav seb puas pom Tshaj nyob qhov twg. Ces thaum lawv taug taug txoj lw ntawd mus nrhiav nrhiav tau Tshaj ces ub, tsov twb muab Tshaj noj tag tsis zoo yuav li lawm lauj. Tsov twb muab Tshaj tej ncej puab tej mis hauv siab ntawd ces noj ntuag tag Tshaj ces tsis zoo yuav li lawm. Ces lawv mam li muab Tshaj kwv coj los tso rau nram lub nkuaj uas lawv ua tau ntawd. Ces lawv pab mis ntawd mam li rov qab los tsev los puag nram teb no, los hais kwv hais tij puag nram teb no hais tias lawv mus yos hav zoov no ces tsov twb muab Tshaj tom tuag puag pem, tsov twb muab Tshaj noj tas li ntawd lawm. Thiab tsis tas li ntawd los lawv twb tua tau niag txiv tsov ntawd pov rau puag pem lawm thiab kom sawv daws tuaj mus xyuas. Ces lawv cov nyob rau sab nrad lawv mam li rov qab tuaj puag nram teb nrad tuaj mus xyuas ces ub, cas tsov muab Tshaj tom tuag thiab muab Tshaj noj tas piam tas li ntawd lawm. Ces lawv kuj tsis paub ua li cas thiab vim rau qhov tias Tshaj twb tuag thiab. Tej laus thaum ub mas lawv yeej txwm hais tias cov neeg uas mus yos hav zoov es raug tej tsiaj phem muab mus li ntawd lawm, ces yeej tsis zoo coj los ua dab ua qhua hauv vaj hauv tsev li lawm. Ces lawv kuj tsuas lam khawb tau ib lub nyuag qhov rog dig muab Tshaj faus rau puag pem hav zoov pem. Ces lawv mam los rau nram tsev no mas ub, cov laus mas cem tas tas li. Vim yog hais tias tsis yog lawv tsis paub hos yawg Npliaj Tuam yeej tau hais rau lawv hais tias yawg Npliaj Tuam thiab yawg Tsav Xwm nkawd yeej tau mus zov lub poov pem ntau zaus lawm, tiam sis mas nkawd twb mus ntsib tus tsov no los hem nkawd, twb ua rau nkawd poob plig tag poob ntees tag, nkawd twb tsis tau luag mus zov lub poov pem li lawm. Es kom lawv cov hluas tsis txhob mus, kom ceev faj kom tsis txhob mus ze rau cheeb tsam ntawd, tsam ib pliag lawv ho mus ntsib tau tej xwm txheej uas zoo li no, ces thaum no ho yuav yog ib qho nyuaj. Los twb vim yog yawg Zam Xab thiab lawv cov tub hluas no yeej yog ib co neeg uas plhom moj, lawv twb qhia tas los lawv yeej tsis yuav lus, thiab lawv yeej tsis ntseeg li. Yog li ntawd lawv thiaj li mus. Ces thaum muaj cov teeb meem zoo li no mas cov laus mas cem tiag tiag li, yeej cem tshaj plaws li. Ces txog thaum kawg ces yawg Zam Xab thiab lawv cov tub hluas no lawv thiaj li sib pab sib pab sau tau ib leeg ib qho nyiaj coj rau Tshaj niam thiab Tshaj txiv nkawd tso plig rau Tshaj, kom Tshaj niam thiab Tshaj txiv nkawd ho tsis txhob ntxhov siab thiab tsis txhob tu siab rau qhov teeb meem zaum no heev heev xwb. Yog li ntawd zaj dab neeg no kuv kuj tsuas tham los tso tseg txij li no xwb, tsuas thov kom nej txhua leej txhua tus uas mloog tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.